Salam sehat selalu. Perhatian, perhatian kepada para pengunjung lapangan di bintang, dimohonkan perhatian untuk mencegah penularan COVID-19. Diwajibkan selalu melaksanakan protokol kesehatan. Untuk wajib memakai masker. 2. Menjaga jarak dengan pengunjung yang lain 1 hingga 2 meter untuk mencegah penularan COVID-19. Diwajibkan selalu melaksanakan protokol kesehatan. Untuk 1. Wajib memakai masker. 2. Menjaga jarak dengan pengunjung yang lain 1 hingga 2 meter. 3. Mencuci tangan